Banyan Golf Club opened in 2008 and we're very proud to celebrate our 10-year anniversary this year. Let me tell you a little bit about Banyan Golf Club. Well, it's part of an integrated master plan. Banyan Golf Club is also integrated with a resort and a residential development. And within that residential development, we have members of the golf club, but we are a public course open for anyone to come here and play. So we have a membership section and we are also open to visitors. So we're a public facility but with a membership inside. We have wonderful properties for sale at the Banyan residences and it's all integrated and complementing each other. We're a premium product on lifestyle, on experience and the customer journey, which is very important to our visitors and members here at Banyan Golf Club to experience hospitality and the service. A 5-star world-class service from the moment they arrive to the time that they depart. Banyan Golf Course was designed and built by Pirapon Lamatra of Golf East. He's probably Thailand's most well-known and recognised golf course architect. And in his opinion, he's designed a masterpiece in his portfolio. He's built many golf courses around Asia, but this is his favourite. And there's a lot of reasons why this is his favourite golf course. It's because it's quite quirky in a lot of respects, but it's also quite challenging. And it suits players of all levels. The golf course was strategically designed in a way to give amateurs and professionals a fair test of golf. There are 6 tee boxes on each hole, so it gives us the ability to move the tee boxes forward or back, lengthening the course or shortening the course for competition play. Our future at Banyan Golf Club, after 10 years of excellence, building up a reputation, a brand that people are associated with, we are definitely a premium facility. So in the next 1 to 2 years, I would like to go through the GEO sustainability program to try and accredit our golf course because it truly deserves that recognition to be aligned with all the other open championship venues which have equal, sustainable and environmentally friendly golf practices which we embrace here at Banyan Golf Club.ความพิเศษของการดูแลสนามเราค่อนข้างให้ความสำคัญเพิ่มเติมจากจุดใหญ่ๆจากกรีนทีออฟแฟร์เวย์มันเป็นเพิ่มเติมในสัดส่วนของรายละเอียดเล็กๆอย่างเช่นขอบบังเกอร์ในตัวของขอบบังเกอร์เองเนี่ยเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับเส้นแสงและเงาจะสังเกตเห็นว่าขอบบังเกอร์ของเราเนี่ยจะมีความสูงเวลาเราตัดขอบบังเกอร์เนี่ยจะสักประมาณ3 นิ้วเนี่ยเป็นเกณฑ์เลยก็คือเพื่อให้มันเกิดแสงและเงาเวลาผู้เล่นที่อยู่ระยะไกลๆเนี่ยจะเห็นความคมชัดของจุดนี้ได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ผู้เล่นไม่คิดว่ามันเป็นอุปสรรคมันเป็นสิ่งแบบสวยงามที่เข้ามาเติมเต็มในเกมของเขามากกว่าครับในการมีเครื่องจักรเนี่ยถ้ามีเครื่องจักรมันควรจะมาช่วยเรานั่นหมายความว่ามัน1แน่นอนละมันต้องคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่เราเสียไป2มันต้องลดการซ่อมบำรุงหรือลดการแมนเทนแนนซ์ลงเพื่อเราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นหรือเอาเม็ดเงินไปปรับปรุงในส่วนอื่น3เรื่องของการบริการไอตัวเซอร์วิสของทีมงานของโตโร่เองเนี่ยก็สามารถช่วยให้เราคลี่คลายในเรื่องนี้ได้ดีทีเดียวเพราะว่าหน้างานมันค่อนข้างสำคัญไม่มีใครรู้หรอกว่าคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยลูกค้าไม่ต้องมารู้ว่าเราทำอะไรเรามีอะไรเราจะทรมานขนาดไหนหรือเราจะตากฝนทนแดดอะไรขนาดไหนคุณไม่ต้องมารู้คุณรู้อย่างเดียวว่ามันสวยและดีคุณต้องได้รับการบริการนั้นจากเรา